Калининградран Екатеринбурга, Мурманскран Владикавказа ҫити салам яратпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ «Триколор» спутник урлӑ Раҫҫейӗн Европа пайне тухнӑ ятпа ятарлӑ акци ирттерет. «Чӑвашсем Раҫҫейре» ятлӑ вӑл. Конкурса кирек кам та хутшӑнма пултарать. Хӑвӑрӑн аякра пурӑнакан тӑванӑрсене е пӗр касри юлташӑрсене те салам ярас е уявпа саламлас кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ҫак салама видео ӳкерсе ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницине вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех пирӗн канал пирки хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерме ан манӑр. Ӗҫсене ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ярса памалла. Сирӗн саламӑрсем наци телевиденийӗн эфирӗнче пулӗҫ, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитӗҫ. Тӗплӗнрех конкурс пирки ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницинче. Триколор тарелка ӗнтӗ хӑй чӑваш каналне уҫрӗ март уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас. Мӗншӗн тесен чӑвашла спектакльсем, чӑвашла юптарусем, чӑвашла концертсем ҫак каналсенче куратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак триколор ҫинче ӗнтӗ малтан ытти республикӑсен каналӗсем пурччӗ, пирӗн Чӑваш Республикин каналӗ ҫукчӗ. Ҫавӑнпа та халӗ эпир питӗ хавас ҫакна курма, мӗншӗн тесен пирӗн тӑвансем ӗнтӗ Мускавра та, Тюменре те пурӑнаҫҫӗ, вӗсем калаҫҫӗ, вот халӗ эпир те сирӗн Чӑваш каналне курса савӑнатпӑр теҫҫӗ. Республика пурнӑҫне чӑваш наци телевиденийӗнче ҫутатса тӑни питӗ те кирлӗ япала тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен ҫак хамӑрӑн пурнӑҫ ӗнтӗ пире вӑл питӗ кӑсӑклантарать. Ҫынсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ хуласенче, ялсенче, ял-хула хуҫалӑх ӗҫӗсем мӗнле пыраҫҫӗ, культура ыйтӑвӗсем мӗнле ҫутатса параҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пӗлес килет. Чӑваш наци телевидени хӑйӗн вӑхӑтне вӑрӑмлатсан эпир ӑна татах та ытларах савӑнса курнӑ пулӑттӑмӑрччӗ.